Ovi. Makasih banyak ya, Bang. Terima kasih ya, Apoy. Udah nyelamatin cucu aye. Iya, sama-sama, Nek. Neng Wardah. Tadi kenapa nggak sampai dianterin sama Reja? Iya, Bang Apoy. Wardah takut. Wardah takut nanti Umi marah lagi sama Wardah. Apa, Bi? Ya sama tuh cewek yang lu ceritain tadi. Kena pelet sih enggak kayaknya. Tapi kalau menurut gua dia ini terkena cinta pada pandangan pertama ini. Sepertinya kita ini harus cepat-cepat selamatkan dia nih. Di deket jembatan keramat itu, ya. Ade, Ade mate lu, Ade. Lu mau ngajakin kita lagi ke tempat tukut kayak gitu? Kagak pakai. Yang ada ya, si Paang tambah mateng sarapnya. Gak usah terlalu keras gitu kali, Boy. Ya kita ambil positifnya aja. Apa yang mau diambil positifnya ke tempat dukun, ke tempat kita minta-minta sama temennya jin iprit. Kagak adek, kagak adek, kagak adek. Gua gak demen. Assalamualaikum. Salam. Masya Allah, lu masih ngegoler aja jam gini. Lu nggak beli nasi buat gua, Pai? Kagak. Tega buat lu, Pai, lu. Mana gua tahu, gua pikir lu udah kagak doyan makan. Habisnya gua liat lu mikirin tuh perempuan terus. Ya kalau masalah makan mah, ya gua mau aja kali, Boy. Masa nggak mau makan? Iya juga sih. Sampai sini aja ya, Ja. Kok di sini? Udah, stop di sini aja. Gak apa-apa kan sampai sini aja. Biasanya juga sampai ujung gang kan dah. Aduh, Ja. Aku tuh bising sama omongan Umi. Mulai deh. Lagian aku kan kasihan sama kamu. Nanti kamu diomelin Umi lagi, ya kan? Iya, Bu. Maaf ya. Iya. Ya udah. Dah. Dah, berarti ya. Iya. Ya. Dadah. Dadah. Sampai ketemu besok ya. Dah. Dah. Hati-hati. Udah sikat aja mumpung sepi. Ayo. Ada apa nih? Hah? Jangan pura-pura lu. Lepasin! Diam lu! Lepasin! Diam! Pi, stop. Ada apa? Itu kayak si Wardah itu. Wardah siapa? Wardah, anak Umi Jetun, cucunya Nyai Haji, tetangga gue. Aduh, kayak penculikan tuh. Sakit, lepasin! Gua habisin lu. Pi, sono Pi, kita harus nolong dia, Pi. Ayo Pi, buru Pi. Diam! Bang Apoy, tolongin Wardah Bang Apoy. Wardah mau diculik. Lu mau ngapain si Wardah? Lu laki-laki ya? Lu ingat lu punya emak yang perempuan? Lu juga loh. Adek lu adik perempuan. Hati-hati lu kepala tuh. Diem lu. Lu pakai nyeramain kita berdua. Sikat aja! Ya! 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 Buruan dia. Ya! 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 apa-apain lu. Udah. Jangan ada yang mukul, jangan ada yang mukul. Langsung dibawa aja. Bawa. Bawa. Ayo kita bawa ke kamar aja. Ya, kantor polisi aja Pak RT. Iya, betul. Kantor polisi. Ayo. Bang Apoy, Bang Ovi, makasih banyak ya Bang. Terima kasih ya, Apoy. Udah nyelamatin cucu aye. Iya, sama-sama, Nek. Neng Wardah. Tadi kenapa nggak sampai dianterin sama Reja? Iya Bang Apoy, Wardah takut. Wardah takut nanti Umi marah lagi sama Wardah. Itu makanya. Jangan suka seuzon dulu sama orang, Tun. Si Eza niat baik mau ngantarin Wardah. Malah dicurigai. Coba tadi, kalau nggak ada Apoy sama temennya tuh, diculik anak lo, Tun. Diperkosa. Udah itu dijual dah. Iya, ya Allah, nggak bisa ngebayangin kalau Wardah sampai diculik sama preman-preman itu. Ih, ngeri. Untung dia bisa selamat, ya kan, Bu? Gue akuin, lu lebih top daripada gue. Omongan lu lebih besar daripada gue. Jadi wajar dong kalau gue ngagumin lu. Astagfirullahaladzim, Pak. Istighfar, Ang. Jangan sekali-kali kecintaan kita terhadap dunia melebihi kecintaan kita sama Allah. Gue tahu. Nah, lu tahu. Sekarang lu lecek banget. Lu mandi ya, biar ganteng. Terus lu wudhu, lu sholat deh. Dan ingat ya, kecintaan kita yang berlebihan terhadap selain Allah, suatu saat kecintaan tersebut akan memakan dan mencelakai diri kita sendiri, Ang. Iya. Ang. Assalamualaikum. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil Amin. akhirati hasanah. Amin. Wa qina azabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo. Subhanallah, banyak amat. Ada apa nih Bu-ibu? Rame-rame kesini. Iya, Wak. Anak-anak mau belajar ngaji. Semuanya nih? Iya, semuanya. Ya kan, anak-anak? Alhamdulillah. Iya, Pak Ustadz Apoy. Saya kemari mau ngantar anak saya untuk belajar ngaji sama Pak Ustadz. Saya percaya pasti Pak Ustadz bisa ngajarin agama yang baik dan akhlak yang baik buat anak saya. Ya Allah, amin. Terima kasih udah percaya sama saya, Pok. Justru saya yang terima kasih sama Empok dan semua ibu-ibu di sini karena sudah mempercayai saya untuk ngajarin agama sama anak-anak ibu. Iya Ustadz Apoy, kita percaya sama Ustadz Apoy. Nah Apoy, makasih ya sudah nyelamatin Wardah dari para preman. Sama-sama Umi. Anak-anak yang mau belajar ngaji, sekarang masuk dulu, ya. Ya, masuk. Bapak-bapak tolong. Ya. Ayo. Ayo. Bapak tolong dibantu ya. Neng Wardah, mau ikutan ngajar juga kan? Siap Bang Ustadz Apoy. Ibu-ibu sekalian masuk ya. Iya wajib, kita nunggu di rumah aja. Ya kan?